Renungan Harian HKBP Sabtu tanggal 10 Mei 2020. Na oto dohot nagale na pinilit ni debata. Turpuk sadarion sada Korin sada ayat 27. Alai na oto di rohani portibion dipilit debata laho pailahon akan nabisuk. Jalan nagale di portibion dipilit debata laho pailahon nagogo. Na oto dohot nagale na pinilit ni debata. Dang adong halak na lomo rohana mardongan dohot jolma na oto dohot nagale. Na dihalomohon halak ima mardongan dohot jolma na pistar dohot nagogo. Boasa ala halak na oto dang olo diajari songoni matu halak nagale dang boy ibana mangalehon pangurupion molo pajupang jolma nagale dohot jolma nagale sarupa doi songon halak nama pitung manuktun nama pitung na boy dipastihon galdap do nasida tulobang ima pangatusion ni portibion. Alai di dok Jahoba do marhite hatana di turpuk sadarion, alai na oto di rohani portibion dipilit debata. Laho payalahon akan abisuk, jalan nagale di portibion dipilit debata, laho payalahon nagogo. Di kata kasma muse marhite ayat 25 na mandok, ayum bisuk do haoto ni debata asa aka jolmai, jala gumogo do hagalion ni debata asa aka jolmai. Buasa di dok debata songoni sada haotoan do di bangso Israel natakang maroha molo majalo pengajarion ni Kristus nama buan hasonangan dohot las ni roha. Alani diaguhon debata do jolma na marhabisuhon jala dipilit debata maaka na oto laho pairahon akan abisuk. Sada hauton do dihalak Jahudi perjami tahun paringot silang. Alai dipake debatado hauton disilangi gawe dalan haluaon tu saluhut na persia di ibana. Dipilit debatado akan nagale lahu pailahon akan nagugu dohot na margijang ni roha. Dipilit debatado akan na oto kuhut nagale lahu mamaritahon barita harajaon ni debata hu aka jolma na mangitsahi hata ni debata. Dipilit debata do aka sisiana Simon Petrus, Andreas, Jakobus, Johannes, Filipus, Thomas, Jakobus anak Alfius dohot sisiana asing. Aka na somalo, aka na sopistar, aka pardeke na pogos dipake debata do nasida laho pararaton barita lasni roha tu saluhut halak na perseo di ibana. Boido dipake debata tung manang ICP tung halak na pogos dohot nagale tung halak na otope na suadong hamaloana laho mabuan hamubaon tu tonga-tonga ni portibion. Amen. Sian buku si jahawan si gadop hari di HKBP buku pajonok hamuma tu debata.